Heyi, mfo kabawo, uyayibona phofu le nto ndiyibonayo? Umatshoba uqhwantile. Kuzawufuneka sikhande umatsho uyatsala simthole. Ewe, kunjalo. Kwaye ke le ndoda ibithe napha iyathena. Eyi. Hayi bo, mfo kabawo. Ngabe inkosazana selithathile? Eyi, andiyazi mfo kabawo. Futhi ke andiyileqi intaka ekude kunam. Ndiyayibona inkosazana, inkosana benjani? Ifuna inkosazana. Yena inkosazana ayifuni kwa, ifuna isicaka uThemba ongenayo neni. Kodwa asinoyikhethela inkosazana uba ithande bani, iyeke bani. Mayilande intliziyo yayo. Awufuni nokwazi ukuba mna ndiziva kanjani ngayo yonke le nto le. Hayibo. Futhi andikhumbuli nangelanga elinye undicela uthando. Uthetha nabantu kanjalo Ndithetha ntombazana nawe. ndini? Mamela apha ke ntombazana. Le nto ilisiko lidala kwaye linenkqayi. Yazi bendicinga uba kuzoba kusisifundo. After ndibulela usisi wakho bendicinga uba at least uzofunda uzoba nento ozoyibona. Nditheni ukumbhaptiza? Jonga Themba, thatha onke amasakana akho, qokelele yonke into yakho, undikhwelele emzini wam Themba. Hayi ungoyiki, andibahlukumezi. Yintoni le? Udibana phi newoshi yam? So iwoshi yakho ibifunani ecawa kwesidumbu kanti awunanto nokwenza nesidumbu? Beka apha iwoshi yam. Andizuyenza loo nto. Ndithe ndifuna iwoshi yam wena. Awuzuyenza. Ndithe ndifuna iwoshi yam. Ntoni lapha? Tyhini le? Hayi tata, siyazidlalela nje. Nkosana, ndicela ukuthetha nawe khona ngoku.